Ngasi nungtin pung ahunga minit tare phawba kalen gi kun ga humdoi ni pali matung di kun ga mari ni palani tang tara tha manga lising ani kun ga taruk ing nomaijing numit asi goi barasi ful miyam da paudam jari ahan bone lokho chaw mies rasi gi ful phingba nam tan bana yekna ba sakut kani napal tawgunu miyam na di tengbang bigani imung manung wa tanabana nasak naran sakut kani lecha pakhing yone nungsibna sali thoni polam lei chini angang ba Bris rasi ful arang arak pangbagi nuai jaba thongna leiba amadi yumgi wa tabana lan hena sangadaba numini nungthin pung ama dagi di mi pairam basu koklani le chapa khang yona khajik khantabana nuai jagani thongni polam lei angau bu sangko mithun rasi ful haksang khingani marma pang singi mateng phangani arang arak loksin bi yagani aruba tapam dadi akhang ahai tanadaba tawgun Lecha pakhang yun na ningwa mapa saroy thoni polam lei anguba se mathang de lokho sabak karkara sigful nungthing pung ama phawba yamna phaba khongsa leigani mi loina ba thoram singda pungning pena nungai jagani wanom thonom di kanaro lecha pakhang yun na nungsibna chali thoni polam lei napu kismis singara sigful laibuk phabana no ba thoram da khuchau thaba yagani adubu Phingba anam tanba amadi asaw baloina rabadi nungsa dum thigani lecha pakhing yoina mai pak sagani thongni polam leichini angangba kanyara sigful pangam da thabak pangbagi nungai jaba arang ara loksin ba yaba haksang nungai bi henba numini yena ba yaba dadi yawru lecha pakhing yoina ikai khumnabi gani thongni polam lei higo tulara sigful Loksing di hanagum sawi adu buning ba khudimo mai pak pati wagani yena bada budi ngambina baleroy haksang sunungai ba watli lecha pakhing yone isagi ta khallabadi phararoy thoni polam lei angauba sango brisika sigful nungthin pungama phawba aphaba khongsa leigani naitom ahakpa warep lobata kairoi miyam nadi warawi yakai yeng na satlo lecha pakhing yone puksen chautho Thoni polam lei higo Dhanura sigful ayukta khuchau thabana naralda tainaba yaba leramlabasu nungthin pung amadagi di ningjaba thunglani ngang thokpada mina taningani asaw banadi tathi lecha pakhing wena wakal khajik nungai gani thoni poram lei chini angangba makara sigful nungthin pung ama phawba wakhan nungai gani aphaba thoramda mai pakani ayet pa leramba hantaragani adubu thajadana naknabanadi yengsingani lecha pakhing yoina yakai yeng chalu thoni polam leinapu kismis kumbra sigful yengnabana manghallabadu nungthin pung amadagi di pungning pena oijaba tanba yargani miyamna di hanagum yengsilli mahu chawbadagi di siksil lecha pakhing yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo Aroi boina lokhosaba minara sigful miyangba nungsinaba hengani ningba mapa chana nungthin ama phawba thau pangjaba ngamgani ngakallabadi yeknabana naral matkhibi yai lecha pakhing yoina nungsibna chali thoni polam lei higo thoni polam singa si sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi oibara sifal khwai punau pu loisilappada amuka hana rajen khumuksamna khurumjari